การ์ดวัวหรือปีศาจวัววัวซึ่งถ้าหากว่าวัวตายปีศาจวัวจะออกมาไม่ละกันเราจะพาน้องลินไปด้วยอ่ะเอาเหรอก็ต้องไปที่ไหนถ้าไม่ไปก็ไปส่งที่รถไฟฟ้าแรปปี้ก็ได้แล้วก็ไปแอร์พอร์ตลิงแล้วเด็กก็นั่งไปไม่ถ้าจะให้น้องลินไปยังไงก็ต้องไปด้วยจะให้ไปจริงๆเหรอทำไมอ่ะกลัวติดพูดว่ากลัวติดก็คงสายไปแล้วนะพาไปนู่นไปนี่ซะกระเลิกขนาดนั้นถือว่าไปน้อยกว่าคนอื่นแล้วนะไม่ได้ไปต่างจังหวัดต่างประเทศกับเขาเลยก็พรุ่งนี้ออกจากบ้าน11 โมง8 โมงครึ่งไม่ใช่เหรอไปหาหมอนั่นเป็นวันอาทิตย์ไม่ใช่วันเสาร์เหรออ่านไลน์หรือยังอีกไลน์ตั้งแต่ตอน10 โมงวันนี้ว่าวันพรุ่งนี้จะไปกินข้าวกับเพื่อนตอน11 โมงไม่มันมีหมอเขานัดเด็กวันเสาร์ไม่ใช่เหรอวันอาทิตย์นัดวันอาทิตย์8 โมงครึ่งวันอาทิตย์8 โมงครึ่งแต่วันเสาร์นัดเพื่อนกินข้าวดีที่โลกนี้เป็นโลกดิจิตอลแล้วอะไรก็เช็คได้หมด ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็โอ้โหยากเย็นถ้าเกิดพี่ไม่ไปดิ่งจะไปกับเด็กหน่อยก็ไปส่งรถไฟฟ้าก็ได้แล้วขากลับแม่บอกแม่มารับไปส่งให้ได้มันไม่มีอยู่ใน SMS ว่ะรอบเนี้ยนับพันเลยนะเขาโทรมาแล้วพี่จำได้ว่าเป็นวันเสาร์แต่พี่อาจจะจำผิดก็ได้ก็ถ้าหญิงมั่นใจว่าวันไหนพี่ก็วันอาทิตย์มั่นใจว่าวันอาทิตย์ว่าหญิงเป็นคนนัดเองเขาบอกว่าน้องลินไม่ได้ไปตามนัดนะคะได้ไปเมื่อกี้เมื่อไหร่ถ้าหลัง8 โมงครึ่งก็คือยังไปได้อยู่แต่ว่าจะเป็นล็อกวอล์กอินแต่ที่เออเจนกว่าก็คือวันพรุ่งนี้จะไปด้วยไหมกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนไปโอเคเซนทรัลเวิร์มันมีที่เล่นเด็กอยู่ชั้น2ด้วยนะชื่อเพมอนโดแม่บอกว่าถ้าพี่ไม่ไปหญิงไปเดี๋ยวแม่ก็ไปซื้อโอกาสไปเล่น Let me go ก็ไม่ต้องพึ่งคุณแม่เฮ้ยตอบหญิงก่อนให้มันเสร็จเขาไปไงไม่หมายถึงว่าถ้าไปแปลว่าแม่ไม่ไปแล้วก็ไปเที่ยวกันอันนั้นใช่เที่ยวกันครอบครัวพ่อแม่ลูกHey there. มาแล้วมันใส่เสื้อเกราะกันมาได้หรอตั้งนานละฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าแกดูตรงไหนกันแน่เพราะแกก็หลับตื่น
สรุปก็คือเราต้องทำตามคำขอของไอ้นี่ไปหาโอกิด That? All right. You know how it is. Feast drags on with plenty of dancing, merrymaking, rough play. We got a bit carried away, truth be told. Plain to see. Where's Olgierd? Damned if I know. Must be somewhere hereabouts. No! Please! I beg you! Shut your trap. Let me go! Leave me be! Shut it. I ain't with yous! Drank with yous! Fought beside yous! And you kill me now? I'm one of yous! You might have been, but not no more you ain't. What's he guilty of? What the fuck's it to you? Not your concern, mate. Whoa. Nerves a little raw? Why? You deaf! Get the fuck out of here, freak! All I want is to know what exactly is going on here. Well, you're not gonna know. Sod off. I'll leave as soon as you tell me. Aren't you a thorny prick up the arse? Ataman said to kill him! Got your answer. Happy? Now piss off. We've work to do. Wait. I know Olgierd wants him dead. Still don't know why, though. Just what the fuck is it to you, anyhow? Nothing really. Just curious. Cocksucker violated our chivalric code. Just one penalty for that. Death. What is this row? Are you not done with it? My ears wither from the screams. Ah, Geralt. As you returned, might I assume you've cleared the sewers? Or have you not been there? You killed my father! Not I. You lie! Whoreson! That man killed him. Alone. Unbeknownst to me. Out of fury, for your father refused us hospitality. For this willful violation of the chivalry code, he was summarily executed himself. Anything else I might do for you? Take her away.ประหลาดเกิน ก็คือมายึดบ้านเขาแล้วไอ้นั่นก็ฆ่าเจ้าของบ้าน โดยไม่ได้ขัดคำสั่งไอ้นี่อะไรนี่ก็เลยฆ่าไอ้นั่นทิ้งใช่ไหมอย่างนั้นป่ะน่าจะราวๆนั้น ส่วนผู้หญิงนั่นก็คือลูกเจ้าของบ้าน Really necessary, that whole show? Ah, show? Come now. A man must display some madness from time to time. Helps him feel alive. Dare say you know what I mean. Judging by the mark on your face. Know what this is? I cannot be certain, but I've my suspicions. That's a dangerous man you've chosen to deal with, Witcher. You're immortal? Depends on your understanding of the term. Indeed, I cannot be killed. But it's not at all what folk imagine. Not dying does not mean eternally living your life to the full. So it's a curse? A curse? No, wouldn't call it that. I'll put it this way. You must be careful what you wish for, lest your wish be granted. For there are consequences. Not sure I follow. You know very little can hurt you. So you take wild risks, chase extreme sensations. There comes a point you've done it all. It all seems boring and monotonous. The trick's to plough through that moment. Go further. Reach beyond what's known as possible. Killed the beast in the sewers. Congratulations are in order then. Your reward. You're also welcome to take what you wish from the manor house. If anything left unchart, that is. Was it a tough fight? I sliced its gut open, and it turned into a man. You know that would happen? Of course he did. He'd never have dragged you into this elsewise. Going to road, dear.
Come to cast aspersions? No. I've come to collect a debt. You know you first must... Grant you 3 requests by proxy. I present to you my champion, Geralt of Rivia. That true? You know the Toad was a cursed prince? He didn't just know. He brought about the curse himself. Did he not mention that bit? Well then, allow me to tell it. Quite the gripping story. Olgierd once loved a beautiful maiden named Iris. Yet, her parents chose to offer her hand to the Crown Prince of Ophir. Olgierd grew to hate the poor sot. At first, he wished to kill him. Then decided this would be too simple. So, instead, he condemned the prince to a base life in a toad's bloated corpus. Yet he grew bored of watching him suffer and decided to end it. By your hand. Remind me, Odin. Who was to fulfill my last 3 requests? My assistant, Geralt. Then be gone. I don't wish to look at your face any longer than I must. Come. Where to? The stables. My men are preparing to depart. คนนี้มันไม่ใช่คนดีนะ ก็ไม่ใช่คนดีนะสิ มันก็คือโจรนั่นแหละ แค่มันบอกว่าดู ดูเป็นโจรที่สง่าขึ้นมาหน่อยนึงเฉยๆแต่ก็คือโจรอยู่ดี You turn him แล้ว into ทำไมเราต้องไปช่วย a มันล่ะ Perhaps, ต้องการอะไรหรอ or perhaps เรา the theory don't เราต้องการ find ทำตาม something คำขอ disagree ของ with. ก่อนเทอร์โอดีมเพราะโอดีมช่วยชีวิตเราเอาไว้ Never heard of food that turns men into คน monsters. คือคนเมื่อกี้เหร Then อ perhaps it was something he drank. มันช่วยเราไว้จากการถูก That's the curse. ชาวอาหรับสังหารนั่นไง ชาวโอเฟียสน่ะ I was another man then. อือฮะ Let rage get the ช่วยแบบ better of me. and เอาพายุ hold มา the พัด words เรือ without ล่ม ever เราก็เลย thinking รอดมาได้ it would come true. ถ้าติดหนี้มันแล้วมันไม่ใช้คืนเนี่ย ก็จะต้องโดนทวงอย่างนี้ Could แห have ละ told me the truth about the Toad, having a bit of fun at my expense. I simply wanted the beast dead. I could not know you would respond to the notice. Pure coincidence. Yeah, I must admit, when you, a witcher, answered the call, I thought it right. It's what you lot are trained to do. Might have been able to lift the curse. Perhaps. Perhaps not. Then again, why bother? He would คนไหนนะ ที่ทำให้แกเราหน้าเป็นแผล แล้วเป็นคนไล่เวททำให้เรือมัน ก่อนเทอร์โอดีม คือใคร ไอหัวโล้นเมื่อกี้เนี่ย อ่ะฮะที่ไปงานแต่งงานด้วย ใช่ มันเป็นใครอ่ะ มันน่าจะเป็นตัวตนที่คล้ายๆกับจิน ก็คือสามารถให้พรวิเศษอะไรก็ได้ แล้วก็จะเก็บหนี้ ซึ่งทำไมมันดูเหมือนติดหนี้อีเฮียโจรนี่ ไม่คนที่ติดหนี้คือโจรนี่ แต่ว่า แล้วทำไมเจเราต้องมาทำงานให้อีนี่ ทั้งที่ไอแกทั้งแกเราแล้วไอ้นี่ติดหนี้ไอหัวโล้น เพราะว่าหนี้มันเหมือนกับว่ายังใช้ไม่หมด ถ้าหากว่ายังถ้าเหมือนกับว่ามันยังทำตามคำขอไม่หมด ยังเหลือ3 ข้อ 3 ข้อนั้นต้องทำโดย proxy เท่านั้นคือตัวแทนเท่านั้น ถ้าหากว่ายังทำตามคำขอไม่หมดก็คงยังเก็บหนี้เต็มที่ไม่ได้มั้ง แล้วมันคงไม่สามารถอาละวาดเพื่อเก็บหนี้เองได้ด้วยมั้ง คือไม่เข้าใจ ก็มันเก็บหนี้เองไม่ได้ไง ก็เลยต้องให้เกราวมาช่วยสางงานที่เหลือ3 ข้อให้ แล้วมันจะได้เก็บหนี้ได้สักทีทำไมมันยากนักเหรอ ก็มันไม่ make sense อ่ะ ก็ไม่ make sense อยู่แล้ว ไม่ แต่น make เป็นอย่าง sense นี้ เล แห ย ละ เนี่ย พอใจยัง เนี่ยเป็นความลำบากของฉันตอนที่ฉันเล่น D&D เว้ย อ่า เพราะว่ามันค่อนข้างแบบ บางทีคนก็สร้างเควสไม่ make sense มาให้ทำเหรอ เอ อ อย่าง นั้นปะ เสร็จแล้วแบบเขาเข้าใจกันอยู่ในนั้นอะ อ่า
แล้วฉันก็แบบเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งแล้วทำให้พอฉันตัดสินใจไม่ตรงกับที่เขาดีไซน์กันเอาไว้หรือคนอื่นเข้าใจอะฉันก็จะผิดเพราะว่าทำไมคนอื่นเข้าใจแล้วฉันไม่เข้าใจ อันนั้นเป็นปัญหาของแกแล้วล่ะ เออ คือเงื่อนไขของมันอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ถึงมันจะฟังดูเพี้ยนแต่มันก็เป็นอย่างนี้แห แล้ว ละ ฉันก็จะแบบต่อต้านมันแล้วฉันก็จะไม่เข้าใจฉันก็จะเข้าใจอย่างที่ฉันเข้าใจเว้ยแล้วฉันก็จะมีปัญหา แกโวยวายพอหรือยังดูต่อแล้วนะ รอก่อนทำไมไอ้นี่มันไม่ดังอ่ะคือกูตั้งให้มันนี่ไม่ถึง15 นาทีหรอกพูดเป็นเล่นน่ะกูว่ากูดูอีคลิปของมึงนานมากเลย ให้แกอบขนมไว้เหรอ อุ้ยเหี้ยเตาร้อนอยู่ กูไม่ขับไปถึงพัทยาหรอกไกลจะไป ทำยังไงกับไอ้นี่ดีมันหลุดแล้วมันก็แบบว่าเละๆเทะๆอะต้องไปหากาวที่มันแน่นกว่านี้เหรอ ก็มันหลุดอะไรก็ไม่รู้ คอนโดมีเทป กาวเทปกาวสองหน้าเรามันห่วยไปมั้ง As a ฉันว่า human เป็นเรื่อง being, ความถือถืออะไรที่ทำให้กระดาษมัน This car does not deserve to live. this thing between you and Master Mirror, your quarrel, really rather not get involved. You already are, I fear. He did something for you. เดี๋ยว Now พอ you've ติ a ดไป debt to repay. แล้วที่เฮียก็คือว่ากูแบบโวยวายประเภทว่าโอ๊ยไม่สะดวกเลยอะไรเงี้ยกับคนพวกนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ใช่คอมพิวเตอร์ ฉันก็เลยแบบว้าไม่อยากจะคุยด้วยกับพวกมันหงุดหงิด แกโวยวายได้แค่กับคอมพิวเตอร์กับฉันเท่านั้นแหละไอ้คำอย่างนั้นน่ะ Am I right? แม่งดูอ่อนมาก Yes. Well, then you'll not free yourself of him until you've paid it back. But never worry. I shall devise tasks so impossible you will never complete them. Not if you go mad trying. ก็เลยพยายาม But try your งาน best. ยากๆให้เรา Your ทำจะ debt ได้ shall be absolved. จะได้ทำได้ไม่ครบ While สา I มข้อ shall live in ทำไม peace ต้องไม่ครบ until 3 ข้อกู Master ไม่เข้าใจ Mirror ก็มันไม่ finds อยากใช้หนี้ไงเรา ทำไมมันต้องไม่อยากใช้หนี้อ่ะไม่เข้าใจ การ เนี่ย ใช้หนี้ การที่กูจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องยากหรือไง คือกูก็ต้องไม่เข้าใจอยู่แล้ว คนทำไมต้องไม่อยากใช้หนี้มีปัญหาอะไรก็มึงไปขอให้เขาช่วยมึงแล้วมึงติดหนี้เขามึงก็ใช้หนี้ไปสิ ก็ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นโจร มันนิสัยไม่ดีไงมันไม่อยากใช้หนี้การใช้หนี้แม่งอาจจะต้องจ่ายด้วยชีวิตอะไรทำนองนี้มั้ง Nicole. น่าจะใช่แหละ น่าจะต้องตายชดใช้หนี้แน่ Guess แล้ว I แก gotta แก put เรา the จะ question ไปช่วยได้ไง directly. What do I need to do for you? ๆก็เกียร์เราไม่ได้จะช่วยหนี้เกียร์เราต้องการช่วยตัวเองด้วยการล้างหนี้ส่วนไอ้นี่จะเป็นจะตายยังไงก็ช่างหัวมันสิเกียร์เราไม่ได้มาเพื่อช่วยไอ้นี่ซะหน่อย อ้าว หมายถึงเกียร์เรามาเพื่อช่วยให้มันล้างหนี้ได้ แต่ล้างหนี้เสร็จแล้วมันจะเป็นจะตายยังไงก็ช่างหัวมันไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าการล้างหนี้หมายถึงจะต้องตายหรือเปล่า แต่ฉันเดาว่าคงต้องตายแหละ ก็ไม่ได้ดูว่าแกเราจะช่วยอะไรได้อยู่ดี ก็แปลว่าจะให้แกเราฆ่ามัน เปล่าให้เกียร์เราทำตามคำขอมันนะ3 ข้อแล้วที่เหลือเกียร์เราจะไปไหนก็ไปแค่นั้นแหละ ทำตามคำขอของมัน3 ข้อเพื่อที่มันจะได้ใช้หนี้ได้อย่างเงี้ยหรอ เพื่อที่ว่ามันจะได้โดน ซ้อนไปปะ มันจะได้ถูกบังคับว่าจะต้องใช้หนี้สักที แล้วทำไมมันต่อรองได้ว่าถ้าฉันไม่ได้ทำ3 อย่างนี้ฉันจะไม่ใช้หนี้ของมันคืออะไรเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนี้ของมันคืออะไร ก็คือมันยังแบบว่า มันยังบอก ลี ไม่หม ลา ด อะไรก็ไม่รู้อยู่อย่างเงี้ย ใช่มันยังบอกไม่หมด ฉันก็ยังรู้ไม่หมดหรอก Let me think. เป็นกูจะถามเยอะมา We're กเลย currently without a กู roof จะไม่มา over แบบ our ว่า heads. เชื่องให้เขาใช้ Perhaps we ทำอะไร should ก็ start ไม่ with รู้ that. Bring me the house of Maximilian Borsodi. His house. So surprised. But why? I must live somewhere, mustn't I? What's the meaning of this? Second leave of your senses? You mean to mount a filthy horse? Out of my sight, wretch! Know what Vladimir would do to you if he saw? Aye. Vladimir. My brother. There were times he himself stank like foot wrappings 3 days old. But his mount always looked fit for a parade.
Oh, none rivaled Vladimir at feasting, carousing. Sadly, he's been celebrating less of late. You must find him and show him the time of his life. My second request. Fine, seems easy enough. And the third? Complete those two. Then we shall speak of the third. ขนาดข้อที่3ให้ทำอะไรกูยังไม่รู้เลยทำเสร็จไปแล้ว1 ข้อ Where I should go, how I might start? You must be mad. I've no intention to make things easier for you. ไม่พยายามจะช่วยเราแก้ปัญหาด้วย Once พยายาม I'm จะให้เรา done ติดอยู่กับ with ปัญหา those two, where will I find you? I cannot know, as my band has planned some diversions. But let us say at the Alchemy Inn, in Oxenford. Fine. See you there. The brother shouldn't be too hard. But the house? How am I supposed to bring him a house? Actually, the opposite. I wouldn't worry about the house. The brother will be the tough bit. You waited for me. Nice of you. I could hardly abandon my proxy to the whims of fate. Thought I have to fulfill Olgierd's wishes myself. So states the contract. Yet nowhere does it forbid me from providing help. And something tells me you'll need quite a bit to complete the first 2 tasks. Olgierd's brother. Why do you think he'll be tough? I'm afraid he's dead. Has been for years. Never agreed to necromancy. Necromancy is hardly your only option for reviving a soul. An old-fashioned ritual, a blood summoning. That's what you need. That's like choosing between pestilence and the plague. Besides, I need the blood of the summoned. Blood. True. Of the summoned, not necessarily. Here. Where do you get this? Geralt, aren't you the curious one? Assume it to be Von Everett blood and get on with it. Where'll I find this Vladimir? Geralt, I cannot do everything for you. Use your head. The Von Evericks are well known in these parts. You must have met someone who's heard of the family. The charming redhead, for instance. The medic. You know the one. Borsodi's house. No idea how I'm supposed to bring him that. The only Borsodi I know of around here runs an auction house in Oxenford. Heard of it. My swords almost got auctioned off there once. Auction was held in Novigrad, though it was a while past. They must have relocated. You just might get an opportunity to ask them why. Fine, I'll go there. Then what? How should I know? Perhaps you'll get inspired once you're there. Oh, and take plenty of coin. I have a feeling it could come in handy. Guess it's high time I got to work. A bit more enthusiasm, Witcher. You know, you just might enjoy yourself. Yay, can't wait. Say I need help. Where'll I find you? I shall find you. Good luck, Geralt. ฉันว่าฉันได้ดูตอนที่มันขึ้นเรือแต่จำไม่ได้แล้วว่าทำไมมันต้องขึ้นเรือเดินทาง ก็มันจะโดนพากลับไปฮาลับไงโอไฟรี่เพื่อไปประหารต่อหน้าพระราชา มันทำผิดอะไรมา เราไม่ได้ทำผิด เราแค่ฆ่าเจ้าชายกบก็โกงเป็นความผิดในสายตามันนะก็คือเราไปฆ่าเจ้าชายมันเลยจะเอาเราไปรับโทษไง แต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นคือเจ้าชาย Meow. ที่เราโดนพิษแล้วเราสลบเลยเหรอ ใช่ ใช่ Meow. อะไรก็ตามเก็บไปเที่ยวแล้วนะ อะไรหมาเหรอ หมาอะไร โอ้คือมันเห็นไม่หมดนี่หว่าโอเคเห็นหมดละก็หมาอยู่ดีหมาจริง ดี ๆทีนี้ก็ Glad one believe me ears. You sweet. ไอ้โจรบอกให้เราไปฆ่ากบ เออ พอไปฆ่ากบเราก็โดนจับขึ้นเรือ เสร็จแล้วหัวโล้นช่วยเราออกมา แล้วหัวโล้นบอกว่าให้มาเรามาช่วยอีโจร เออ
เพื่อเป็นการใช้หนี้เพราะว่ามันช่ว แล้ ยว ทำไมเรา เรา ถึง ติด แล้ว ห ทำไม นี้ เราถึงต้องไปฆ่ากบตั้งแต่แรก เราแค่ทำตามงานประกาศเฉยๆมันมีประกาศแปะอยู่เราก็เป็นโอ้เหมือนกับรับงานทั่วไปอ่ะเลยแค่นั้นเลย คือเริ่ม DLC มาเป็นแบบนั้นเลย ใช่ ก็คือแบบว่ามันมี อะไรอะ มันมีประกาศอยู่อันนึงอ่ะ อยู่เมืองอะไร เมืองเนวิแกตแถวแถวโนวิแกตแถวๆเวเลนนี่แหละแปะอยู่แถวๆน่าจะโนวิแกตแหละ ก็คือสโพสว่าหลังจากแบบแยกทางกับเยนนิเฟอร์แล้วนี่ เราก็จะมาทำอะไรก็ได้เรื่องของเรา ตอนนี้เป็นอย่างนั้นอ แบ ยู่ บหย่ากับเยนนิเฟอร์แล้ว ไม่ได้หย่า การ ด้วย นั้นผ่านไปแล้วอะไรก็ไม่รู้ กลายเป็นต่อกับโง่ กูตั้งนาฬิกาไว้10 นาทีอ่ะ เหมือนเดิมเลย จริงๆ เหตุการณ์นี้มันจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าฉันทำหลังจากเคลียร์แล้ว ถ้าเกิดทำระหว่างที่ยังอยู่กับเควสนั้นนะยิ่งไม่มีเหตุผลมากเข้าไปอีก อ่า Your brains with your cock or something? อันนี้คือฉันจะเลือก No one. That a challenge? เลิกสู้กับพวกมัน ใช่เลือกสู้ Or Or I'll kill you! go ahead, try. Whoa, what the bloody hell's this? Geralt, have you decided to play defender of the downtrodden? More like gutter of sons of bitches. Long as I'm here, you'll gut no one. That a challenge? Why not? I've not fought a Witcher before. Defeat me and I shall let him go. Stand aside. ก็คือตอนฉันดูเฉลยอ่ะเขาบอกว่าไอเนี่ยคือมนุษย์ที่เก่งที่สุดในเกม คนเนี้ยนะ เขาว่างั้น ฉันก็ว่าไอเฮียเก่งกว่าพ่อมดอีกเหรอ พ่อมดกับเคียร่าเมสอะคือเก่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยสู้มา มันคล้ายๆกันไงคือพวกเมสอะยิงเวทแรงโคตรๆต้องหลบซ้ายหลบขวาก่อนจะเข้าประชิดตัวได้โหด ตอนสู้กับเคียร่าเมสฉันก็ตายหลายรอบ แต่อีพ่อมดเมื่อวานเนี่ยโหดกว่าอีก เพราะว่าฟันไปตั้งหลายทีแล้วยังไม่ตาย ก็คือมันอึดกว่านั่นแหละ มันเลยโหดกว่า แล้วพลังยมดีนั่นก็น่าจะแรงกว่าด้วยจำไม่ได้ละ แต่หลักการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรมาก คือต้องหลบให้พ้นแล้วก็ฟันให้โดนแค่นั้นแหละ เนี่ยนะคนเก่งสุดในโลกต้องมาแพ้โจร2 คนเลยลูกสาวโดนจับมาเป็นตัวประกันนั่ง
มันก็เลยต้องตายเพราะว่าเจอเราแพ้ Would you wait, sir, for the dribble to subside? Makes no difference to me. Just the same. Stunt. พูดว่าอะไรวะไม่ทันเดี๋ยว Would you wait, sir, for the dribble to subside? Makes no difference to me. Just the same. Stunt. Fight. ก็คือฉันใช้แอคซี่ใส่มันเว้ยแต่ว่ามันหายตัวหนีในขณะที่พอโมดถ้าฉันใส่มันจะกระเด็นโอเคก็ถือว่า ไม่โดนฟันทีเดียวฟัง แต่มันก็โจมตีแต่มันไม่ได้แรงมากเนี่ยฟันมา2-3 ทีฉันยังไปไม่ถึงครึ่งหลอดเลยแต่ฉันมีโล่กันอยู่นะก็คือมันฟันทะลุโล่ฉันมาได้นิดหน่อยแหละนี่ฉันก็เริ่มแดกยาละเริ่มเอาจริงตอนฉันสู้กับพมดฉันลืมทายาแบบว่ายาฆ่าคนใส่ดาบเพราะปกติไม่เคยต้องใช้ปกติเจอคนคือหวานหมูมากสับเป็นชิ้นๆอย่างรวดเร็วไม่เคยต้องบอกว่าทาน้ำมันสู้มียากอยู่แค่2 ตัวนี่แหละไอ้พ่อมดนั่นน่ะกับแม่มดน่ะคือเป็นต่อเวทปรากฏจิตอะสู้มันลดคนง่ายมากันกี่คนก็ไม่รอดหรอกก็เหอะ กำลังเลือกอยู่จะกินยาอะไร สุดท้ายก็เลือกฟ็อกเทลเหมือนเดิมโจมตีกับเวทสลับกันแล้วทำให้ท่านโจมตีแรงทั้งคู่คือยิงแบบว่าดูเสียพลังคือมันแพ้ทางเวทนี้ก็จบแล้วแก แล้วมันไม่ได้พยายามจะหนีทั้งเนี้ยพื้นที่ก็แคบคือถ้ามัน ไป โด ลอน งอิมมอร์ทัลไง อิมมอร์ทัลเฉพาะในคัสเตอร์สรุปก็คือที่บอกว่าเก่งสุดอะในเกมอะคีโมชัดๆฉันชนะมันอย่างง่ายเลย เอ้าแกหมายถึงคนนี้เหรอไม่ใช่หมายถึงไอ้คนที่กำลังจะโดนตัดคอ เปล่า ก็แกพอสอยู่ตรงรูปคนตัดคอ มันอาจจะแพ้ทางฉันก็ได้มั้งคือถ้าเป็นบอสที่แบบว่าไม่ได้รีซิสอันเนี้ยแล้วมันไม่ได้พยายามจะหนีด้วยซ้ำอะยังไงก็ต้องตาย You win. But perhaps you'd care to tell me why you meddled in a matter not yours. Wanted to prevent further bloodshed. Well, well. The Witcher with the heart of gold. Unsavoury as it seems, there is a silver lining. At least you now know I don't easily lose my head. Release him. Getting off cheap, mate. อ้าวเรายืนลูกสาวอยู่ไหน ก็เลยไม่โผล่ออกมา Really necessary, that whole show? Ah, show. เลือดหายหมดแล้ว A man must display some madness from time to time. เราจะบอกว่าฉันน่ะกินยาไปจนกระทั่งแบบน่าจะต้องแบบปูดไปด้วยเส้นเลือดแล้ว แต่ตอนนี้มันไม่มีเส้น Judging เลือ by ด the เลย mark on your face. อันนี้ไม่มีอะไรต่างจากเดิมละฉันก็แค่อัดเผื่อๆไว้เฉย Never heard of. When possible, you will. Perhaps we should. I wouldn't worry about the มาแล้ว house. เส้นเลือด The brother will be ก็ the คือฉากเมื่อกี้คงเป็นคัตซีนใหญ่อะที่แบบเขาใช้โมเดลเฉพาะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่ แค่นั้นแหละจะให้ดูแค่นี้ Nice of you. I could hardly Top abandon my prop. ลบทิ้งเลยนะ เพราะว่ามันตั้งครึ่งชั่วโมงยาวไปอ่ะต้องพยายามลบเรื่อยๆ ส่วนคลิปนี้มันแค่3 นาทีเองไรเนี่ยมันฆ่ายากมากเก็บเอาไว้ดีกว่า
ฉันลบไดอาโบทิ้งไปด้วยเพราะว่าแบบตอนนั้นที่ไม่พอแล้วแบบขี้เกียจหาว่าจะลบคลิปไหนดี อันนี้ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นลบดีกว่า อันนี้สำคัญเพราะว่าเป็น Lady of the Lake Lady of the Lake ไว้ทั้งกลางคืนไม่ต้องเก็บเอาไว้ก็ได้ Lose it. คำสุดท้ายอันนี้ก็ไม่ต้องเก็บไว้ได้แล้วโว้ยดีเหมือนกันได้เปลี่ยนทรงผมใหม่ฟรีนมไข่นี่มันมีน้ำผึ้งด้วยใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ Long live Radovid! ลองลิฟต์ลาโดวิดอะไรตายห่าแล้ว มึงไม่อัปเดตบทพูดเลย All this kicking. Herring's got a turn and mix from time to time. My valor stands on 3 pillars. Good food, good drink. What are they doing? Playing. ฝึกคาราเต้อยู่ Overgrown wains, you see. Have you any children, Geralt? None. อันนี้เอาเซ Oh, ฟ yes. Forgot which is อัน hysterical. นี้เอาเซฟไหน ก็เซฟล่าสุดไง ไม่เซฟที่ฆ่าหรือเซฟที่ไม่ฆ่าเซฟที่ไอ้นั่นตายหรือไม่ตาย เซฟที่ไอ้นั่นไม่ตายเพราะว่าฉันสู้กับไอ้นี่ อืม เพราะว่าฉันเลิกเล่นเกมไปตอนที่แบบ มันไปหลังจากแบบฉากนั้นไม่นานฉันก็เลยกลับมาเล่นใหม่ Well, don't just stare at me. Tell me what brings you. แข่งเป็นได้ด้วยเหรอได้มาดิ You ever play Gwent? An immortal demands you fulfill 3 wishes, and you've the gall to propose a round of Gwent. Afraid to lose? No problem. I'll find someone else. Believe that's the worst wind-up I've ever heard. Lay out your cards. ใช้เด็กมอนสเตอร์สู้บ้างดีกว่า แต่วัดดวงหน่อยนะ อ้าวใช้เด็กมอนเตอร์เหมือนกันเหรอ ฟิชอาราคาส โครน โอ้โห โครนซ้ำ3 ใบดวงไม่ดีเลย มึงไม่ขึ้นเลย โอ้มึงได้สปายอีกไอสัตว์ เยอะ หลังเจอดัมมี่ ก็ประมาณนั้น
วาง เพราะมันตั้งใจชนะตาถัดไป มันเห็นเราลงการ์ดเยอะมั้งมันก็เลยปล่อยวาง ซึ่งอาจจะดีแล้ว มันการ์ดเยอะกว่าฉันตั้ง4 ใบ ทำไม เพราะเมื่อกี้ฉันเรียกใช้การเราเรียกคนออกมาเยอะไง ชนะว่ะจะไม่รอดสละ Shite. Not much I detest more than losing. Well, my congratulations. This card's yours. Thanks. โทษ So long. ดีมากเอาไว้ทำลายยูนิตที่แข็งแกร่งที่สุดของแถวกลาง Lost Red. ทำไมการ์ดน่ากลัว Play. ทำไมการ์ดน่ากลัวกว่าตัวจริ พูด ง ถึงคอนเทอร์โอดิมหรือเปล่า ไม่โทษ ตัวจริงก็น่ากลัวนะ ไม่ อันนี้มันไม่ได้ตาแป๋ว Need to chat. I'm all ears, Witcher. Your band. Chosen some interesting specimens. Interested? How so? Common carousers and roughnecks. Every last one. Where'd you dig them up? Some have been with me ages. Others are gathered on the road. And a few found me themselves. They're company for drink and sport at least. And ever since I began travelling with them, my old enemies have sat quiet as moles. First time I've seen a saber like that. What's its origin? A fear. It was a gift. Any soft-armed craven can hang a blade from his belt, prance about feigning danger. But my saber's a promise. If I reach for it, heads will roll. Mere sight of it quells the urge to duel in shavers eager to face Olgierd von Everett, the infamous outlaw. My medallion seems to think it's magic. It thinks, eh? And I think you've never seen a better weapon. Keep wondering how you turned the Ophiri into a beast. The more I think about it, the more I'm sure it was no run-of-the-mill curse. This professional curiosity, or nosiness as common as the clown. Desire to improve. Information could prove useful down the line. In the future, you under the delusion you'll complete your tasks, live happily ever after. Remains to be seen. So for now, admit it.
A mage helped you, right? Give you a hint. You're not the only one to fulfill wishes round here. O'Dim transformed the Ophiri? It was your wish? Nay. It was my doing alone. But you're right. It was no ordinary curse. Though I'll say no more. A curse I uttered in a moment of rage, with no thought to it actually taking hold. Tell me, how'd you meet the Ophiri you turned into a beast? Aren't you a nosy one? What's it matter? You like to talk about yourself. That I cannot deny. Ophiri was a dauphin on a voyage through lands unknown, to learn of their cultures and customs. He fell for a lass. As it happened, this woman was already important to me. But at the time, I was naught compared to a noble from a foreign land. So her parents promised her hand to the Ophiri, though she loved me. If you'd only seen his feeble attempts at charm. When she asked why he travelled disguised as a common merchant, he said he was like the frog from the fairy tale. One kiss from her, and he turned into a prince. Wanted to be a frog. Became a frog. Vladimir sends his love. You spoke to him. Impossible. Did more than that. Fulfilled your wish. And talked to him extensively. Curious what he had to say? Fulfilled your wish. ก็มันคือไง Your dead brother had himself one more day like those of old. Very easy to say. But have you got any proof? I do. ถือว่ามันรอบคอบในเขียนจดหมายให้ด้วย Vladimir's hand is unmistakable. You've done well, Witcher. Is that all? Or have you something else? Gonna work on getting you Borsodi's house next. Best of luck. Enjoy. Best wares this side of the pond. Right. We're gonna beat at my wares. Private client. ที่ได้ทำเมื่อวานเนี่ย ก็เป็นเควสที่มีคุณภาพเควสหนึ่งเลยมีคุณภาพเป็นต้องให้ต้องไปทำข้อสอบ YouTube เลย This the Borsodi brothers auction house? Seems it. Private Kleiner, you're on duty. Need I remind you, fraternising with แต่ civilians ก็ is หาย not ไปอยู่ allowed. ดีไม่มีให้ Purpose of your visit? Video วิดีโอก็ไม่ได้อัดเอาไว้เลยด้วยเพราะว่าแกอยู่ดูเกือบตลอด จริงแล้วควรเล่นใหม่ Just curious. Well, The Danian army regulars, right? Hans Corporal Václav reporting. And this bloke's my subordinate, Private Kleiner. Careful you don't piss yourself out of excitement. You say something, soldier. Not a thing. Shouldn't you be somewhere? There's a war on, you know. We was transferred here. All official. Written order 76 CWX. Mission, guard the auction house. Priority, high. Top, in fact. Borsodi fella knows his way about the court. Helps the high ranking sell their war booty. Gets protection in return. Private Kleiner, that's confidential military information. Any of the owners home? Meaning the one and sole owner, the esteemed host Borsodi? Aye, he is. Need to talk to him. Order 76 CWX is clear. Auctions only open to folk with invitations. Writ out in their names, plain and simple. Gonna let that hold you back? Come on. I'm afraid you're out of luck. Order 76 CWX.
also held that Lance Corporal Václav stick a broomstick up his arse. Kleiner, need I remind you of the penalty for insulting a superior? Who have we here? Geralt, the Witcher of Rivia. Vimy Vivaldi, the banker from... Actually, where are you from? Matters little, mate. Gold knows no boundaries. What's all the fash, Corporal Václav? Are you squabbling with my pal Geralt? Master Vivaldi, sir, your esteemed associate, he weren't invited to the auction, and I've... But I plough and have been, and he's coming with me. In you go, Geralt. โชคดีจัง But Hot armor. my orders... Fuck your orders. Fuck your order. Need I take this up with the sergeant? Ha! I thought not. Now, stand to attention. Shut your giggy. Oh, the lads will be rolling back at the barracks. Sut it! Now march! Round you go! 1, 2, 1, 2. เป็นทหารที่แต่งตัวดีเป็นพิเศษนะ Appreciate the help. ไม่เป็นกระ Just จก now, ธรรมดาเลยอ่ะ always had a mind to see into old pals and clients. Business with you's a pure pleasure, Vimy. ความ The เป็น dear departed ความเป็นกระ wifey จกโบราณ claimed the same. มันเบี้ยวอ่ะมันไม่เป็น Folk are assembling. Auction's about to start. Time we went upstairs. แต่กระจกเกมนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ กระจกเกมอื่นไม่เป็นอย่างเงี้ย อืม แต่นี้แบบ What did folk come to bid on? Any idea? All kinds of valuables. Rare weaponry, exotica. But I've got my eye on a selection of canvases by the master portraitists of the Maribor School. Van de New, Longendiek. Well, well. Never knew you to be a connoisseur. Of course I'm not. It's all muck and rubbish to me. Point of fact, I'll just wrap 'em in paper and lock 'em in the vault. Why in the world do... What do you mean, why, Geralt? I've got to diversify my investments, didn't I? งานนี้กูหมดตัวแน่พูดเลย Could have Million sworn dollar, Borsodi's wow. auction Long house gone. was in Novigrad. There was, but they moved it. You see, Radovid offered Horst a preferential tax rate. 0%. Huh. Pretty much unbeatable. Aye, and I've nae seen a purer example of the benevolent state. Actually, I'm really just here to talk to Horst Borsodi. Oh, might be more of a problem than you'd expect. Because... An awful hermit, that one. Not a wee bit like his da, military keep his soul. But Horst is like to show his head during the auction. I'll introduce you then. Be mighty indebted to you. Think nothing of it. Only if I collect on loans and promissory notes. All right, up we go. White gold Unicorn. pearl with topaz insets. So ต้องซื้อไปให้ยูนิเฟอร์ They also belong to sorcerers. harky Fetish, maybe. trimmed with amethyst beads. At a starting price of Beautiful. 2,000. But first blow would shatter them. Just again, that made me just reprimand. where did I put that gavel? That's all. Codex Redaniensis. Sole surviving copy. From the collection of the mage Aramis. อะไรบ้าง A giant's. Or maybe a Jotun's. กระโหลกยักษ์เหรอ Goblet of fire. Wonder what it is. Goblet of Fire มันคือแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ใช่เหรอ And mother of pearl Goblet of fire. topaz insets. Wonder what it is. Impressive harky silk trimmed with amethyst beads. At a starting price of 2,000. Zerricanian spears. Excellent adornments for any parlor wall. Good to know. Geralt, you thought of buying real estate. Could get you attractive terms on a mortgage. No such thing as attractive loan terms, Vimy. What about in Kaveri Max? Come on. You know damn well that makes no sense. โอเคเงินเกินหมื่นน่าจะได้อยู่ Auction won't start for a time yet, it seems. Vimy, this is a banquet. Aye, and? I detest banquets.
Vacuous conversation, food portions fit for a mouse, drinks that taste like piss. Ah, it won't all be bad. Let me introduce you to some of my most interesting associates. Old hen there's Countess Mignole. Wager you'll have plenty to blather about with her. Prick in the corner's Hilbert. New coin, that one. Came into a right fortune playing Gwent. Ah, there's Yarmir, art dealer. A purer snob I've never known. But he knows paintings like no other. So, ready to chat someone up? It's not fitting for us to stand here like knobs. มีคนแคร์ที่แบบเป็นเพื่อนเราตอนนี้ ตั้งแต่ภาคก่อนๆเนี่ยฉันได้เกี่ยวข้องกับมันแค่ไปแลกเงินที่ธนาคารมันเฉยๆแค่นั้นเลย แต่รู้สึกว่ามันจะปล่อยกู้ด้วยนะ แต่ฉันไม่ชอบเป็นหนี้ใครมีเซฟก่อนเคนี่ทับไปเลยแล้วกัน มีแค่เซฟแบบก่อนจะเข้าสู่เฟสสุดท้ายก็พอ Oh, Good smelling for that Geralt. day. That's the centre. Greetings to the Honourable Countess. Madam, allow me to introduce my dear friend, Geralt of Rivia. Witcher of the School of the Wolf. Forgive me, but have we had the pleasure? No, but your guild is unmistakable. Your medallion. Take note, Geralt. Countess Mignole is an eminent collector of Vitaminaica. What now? All manner of objects related to the witcherly profession. Swords, gear, medallions. Mind if I ask how the Countess became interested in us, humble monster slayers? I've some pleasant associations, dating from my oh so distant youth. ที่แท้ก็มีแฟนเก่าวิเชอร์นี่เอง Countess, you look right fetching to me. That's very kind, Master Vivaldi. But apart from my Vitaminaica, I also own a number of mirrors. Your most prized piece, what would it be? An armor element, an antique, School of the Wolf, from 1234. Classic. Is it up for sale? I fear not. It's a memento, one of great sentimental value. ของแฟนเก่า Perhaps แน่ the Countess has got other Witcher curios she's willing to part with, or acquire. Perhaps she could trade. I'd charge 5%, a modest transaction fee. มึงจะคิดค่าในหน้ากูด้วยเหรอ บ้าปะเนี่ย Vimy, never seen anyone so good at laying their mitts on coin that clinked within earshot. But what the hell? See if we can't make a deal. What โอ้ไดอะแกรมของไวเปอร์เหรอยัดแค่กูก็นึกว่าไม่มีนะเนี่ย ได้ดิซื้อหมดเลย หลอนทำไมถึงคิดว่าไม่มี ก็ไม่เห็นจะมีเฉลยพูดถึงเลย แต่ถึงยังไงมันก็เป็นของไม่ได้ดีอะไร แต่ก็ซื้อไปเถอะเนาะ คือคงไม่ได้ ก็ ใช้ ไม่มีตังค์ไปออกชั่น ก็ถ้าไม่มีก็โหลดสิครับเซฟไว้แล้วกลัวอะไรครับ ซื้อหมดเลย ถ้าซื้อก็ต้องซื้อหมด ถ้าไม่ซื้อก็ต้องไม่ซื้อเลย เสื้อจากงานแต่งอยากจะเก็บลงหีบมากกว่าไม่ค่อยอยากขาย แต่ว่ากางเกงโนเนมอะไรนี่ก็ไม่รู้นี่ใครขายไปเถอะแต่ก็ต้องไปขายที่ร้านเกราะอยู่ดี Does the Countess have her eye on anything particular today? No, but Horseball Sodi insisted he would put up something that would be of interest. Did he happen to say what it was? No. Oh, you know what he's like. A walking enigma. On another topic. Master Geralt, I was wondering if you'd be willing to help a lady in need. Depends on the nature of the need. Oh, it's quite the trifle. I stepped out onto the balcony a moment ago. I dropped an earring while there. I couldn't find it. It must have fallen through the floorboards. Perhaps you, with your cat eyes...
Not a problem. I'll go right away. I shall be much obliged. See you in a minute, Vimy. Albert, it's been years. Allow me to introduce you. Geralt of Rivia. Enchanted. Pleasure's all mine. How's it? Got your eye on any sparkly bits today? Not really. I buy what strikes me fancy. I need something right sumptuous for me walls just now. Nilfgaard. I get it right? Excuse me? Your Gwent deck. It's Nilfgaard, innit? Come on, admit it. Nope. Not a bad deck, Nilfgaard, but I'll take the Northern Realms over it any day. Ah, understood. A patriot. You ought to know, Hilbert. Geralt here's a positively superb player. Superb. We got a minute before the auction starts, so nudge, nudge, wink, wink. Maybe around. โอ้ได้เวลาทำเงินแล้วนี่อย่างนี้ รับเควสหรอ แข่งเกวน Suppose it's not whether you win or lose. Sure, I'm game. Brilliant. I'll lay my บอก cards เป็น out. ไอ้ไพ่นี่ได้ตังค์ Naturally. ใช่ Geralt, might you have a wee word? แต่ก็แค่125นะสำหรับตานี้ แต่ก็ถือว่าสูงมากแล้วเพราะส่วนใหญ่จะเดิมพันกันแค่10 since I บาท brought you together, I do believe I'm owed a share of your winnings, if there are any. 10%. I find this for your souls, okay? Pretty clear now why you wanted us to meet. One cardinal bit I've learnt in my trade, friend. Coin dinna stink. คือมึงจะเก็บเปอร์เซ็นต์กูทุกเม็ดเลยใช่ไหมฉันต้องดูเฉลยแล้วฉันไม่รู้ฉันควรจะให้เปอร์เซ็นต์มันหรือเปล่าอะจริงๆนะ ไม่รู้เลย เฮ้ยโหลดดิสเปซว่ะแก PC อ่ะ จะลบอะไรไหมอ่ะ มันใช้ที่ทำอะไรเหรอ ก่อน วิดีโอนี้เซฟไว้ในไดซีเหรอ manage video folder ดิ คือเทมไฟล์เหรอ ฮะ เอลอยภาคหนึ่งหรือเปล่า ภาคอะไรก็ไม่รู้ ทำไมมันถึงเก็บไว้อะแล้วลงไปดิ ภาคหนึ่งแหละ วิดีโอเป็นชั่วโมงมันจะเก็บแบบแปะอะไรวะ ลบให้หมดเลยนะ น่าจะเป็นเอลอย สุดคืออะไร โอ้ เพิ่งเมื่อกี้เลย อันนี้ไม่ลบ มันเป็นแบบเทมไฟล์อะ นี่ไฟนอลเดี๋ยวพวกนี้ลบได้หมด นี่อะไรไดอะโบนี่ว่ะตายทำไมมันกระจัดกระจายอย่างเงี้ย มันเก็บเฉพาะอันล่าสุด แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งอยู่ได้อีกพักหนึ่ง หายไปครึ่งหนึ่ง เด็ดแค่ What is going on เควสมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ เควสนี้ต้องดูก่อนว่าเควสนี้มันชื่อไอ้เฮียจะดูตอนนี้ได้ยังไงวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาทางเดาๆออกก็ได้ เอ้าแล้วแกไม่มีคอมอีกเครื่องนึงแล้วหรอ ฉันขี้เกียจตั้ง ฉันขี้เกียจวาง ฉันมึงแบบเอาไปประชุมไปทำงานข้างนอกมาขี้เกียจเซตขี้เกียจรื้อ ความขี้เกียจเพราะฉะนั้นทุกอย่าง
ออกชั่นเควสแล้วกัน อ๋อ Open Sesame อยู่จำได้ละไม่เห็นพูดถึงเรื่องเก็บเปอร์เซ็นต์เลย นี่ไง เหมือนไม่ต้องให้ก็ได้เนาะทำไมต้องให้มันด้วยอ่ะ เนอะไม่ให้แล้วกัน Awfully resourceful of you, Vimy. I'm impressed. Gotta refuse all the same. No offense. Dinna make a fuss now. I'm a dwarf and a banker, so I'm doubly thick-skinned. Good luck to you. All right. Game on. มึงได้เปอร์เซ็นต์ไปตอนที่กูซื้อสกีมาติกเมื่อกี้นี้ละ ถึงกูจะบอกว่ากูเล่นน้องเป็นหลักแต่คราวนี้กูจะเล่นมอนเตอร์เป็นไงล่ะฮ่าเฮียไม่ดีเลย การ์ดไม่ดีเลยครับ อีกแล้วโอเคเริ่มดูได้พอไหวหลังจากที่เปลี่ยนไป2 อันก็พอได้อยู่คือเขาให้เปลี่ยนแลกกับอะไรหรอ ให้เปลี่ยนได้ฟรีๆ2 ครั้ง2 ใบกูจะลงอันแรกเป็นอะไรดีอ่ะนี่แล้วกัน คืออะไรวะ ส่งสปายมาฝั่งเราทำให้เราได้พลังโจมตีเพิ่ม แต่ว่ามันจะได้จั่วการ์ดเพิ่ม2 ใบพอละ แล้วทำไมมันเคยมีสปายที่พลังโจมตีสูง ก็นั่นคือการ์ดเทพไง ก็คือการ์ดอาวารักอะคือการ์ดเทพ เป็นการ์ดที่ไม่มีข้อเสียเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ได้ให้พลังโจมตีศัตรูแล้วแถมมันยังได้จั่วการ์ดฟรีๆ2 ใบโคตรดี เอาวารัสไม่เคยโจมตีใครเลยเหรอ แล้วเสือกเอาอาวารักษ์มาเป็นการ์ดสปายแบบนี้ไม่สปอยล์เหรอมันก็ทำให้เราซัสอาวารักษ์ไปโดยเปล่าๆปีๆทั้งที่มันก็ไม่ได้เป็นสปายปะ เราก็ไม่ได้ซัดนะเราก็แค่เกือบจะซัดเฉย
อยหนึ่งถึงนี่เลย อืม นั่นเลยเทิร์นนี้เปล่าอันนี้เลยหนึ่งรอบ ก็จะเอาชนะให้ได้เทิร์นนี้ไปเลย ฉันยงใจลดพลังโจมตีตัวเอง เพื่อถ่วงเวลาเฉยๆ เพราะว่าฉันมีการดที่เอาไว้แก้สถานการณ์นี้อยู่แล้ว เอาไว้ลงตาสุดท้าย การที่พลังโจมตีต่ำมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถใช้การดทำลายได้ คือการดทำลายอ่ะมันจะทำลายการดที่พลังโจมตีสูงสุดทั้งหมดในฟิลการที่พลังโจมตีต่ำอย่างเงี้ยแปลว่ามันจะใช้การดนั้นกับฉันไม่ได้ ก็เลยเป็นข้อดีไปฉันจะเพิ่มพลังโจมตีซะก่อน แล้วให้แก้ในเทิร์นสุดท้าย ลงอันนี้เพื่อจั่วการ์ดเพิ่มแล้วกันไอ้เหี้ยไม่ได้เรื่องเลย ถ่วงเวลาต่อไป เหยมาก ไอ้เหี้ยพลังโจมตี200ไม่เคยได้ขนาดนี้มาก่อน ได้อาชีพเมนเฉยเลย ดี คิดถูกแล้วที่เล่นการ์ดมอนเตอร์ตานี้แม่ง นึกว่าจะดวงห่วยปรากฏว่าดวงโคตรดี Unbelievable, I don't buy it. You cheated, you must have. Something. Hexed me or whatnot. Oh, I'd be careful with the gab, โชค Hilda. ดีตอนไหน Before Geralt takes a mind to demanding satisfaction. โชคดีตอนแรกสุด Give it to him, you คือหลังจากที่เปลี่ยนการ์ด2ใบไปแล้วว่าเด็กออกมาดี แต่ว่าตอนใช้สปายดึงการ์ดเพิ่มตอนหลังๆอะไม่ดี When that bugger next comes round asking for a loan. ถ้าสปายแบบว่าช่วยให้ดีกว่านี้มันก็จะยิ่งดีกว่านี้แต่มันไม่จำเป็นแล้วมันแค่นี้ก็พอนี่กูได้500เลยเหรอดี เยี่ยมเซฟละคงงั้นแหละ ไม่รู้ได้ยังไงตั้ง500งงจริง เยี่ยมมากเลยค่ะเข้าใจผิดกูเดิม1,250แล้วกูก็ได้250ถูกแล้วมั้งไม่มีอะไรกูก็นึกว่ากูเดิม1,125 We've an exceptional auction ahead, dear folk. I met a colleague of yours once. Berenbeer, I believe his name was. Are you Geralt? Geralt of Rivia. Some spilled wine. Nothing else. น้องเต็งเอวยังไงของมึงถึกเข้าคัสซีนวะ There's no earring out here, is there? อ้าวแค่จะหลอกมาคุยเล่นเฉยๆเหรอ Maybe the Count doesn't care to explain what this is about, all jokes aside. Forgive me. God, this is so embarrassing. Do
Do you know อุ้ย Vesemir? กิ๊กเก่าเวส He เมีย was a tin shorter than you, wore a mustache. Do I know him? Man taught me everything I know. What? How is he, if you don't mind my asking? Don't mind at all. But before I answer, I also wouldn't mind knowing how you knew each other. Oh, I've told no one. Not ever. But I suppose I owe you an explanation. It was the winter of 1234. A beast prowled the streets of Oxenford. A fleder, I believe. A contract was issued, a notice posted, and a witcher appeared. Vesemir. Of the School of the Wolf. He came through our estate, tracking the beast. Our eyes met. Something sparked. I wrote him a message, asked my governess to deliver it. He visited, under the cover of night, night after night. On one such occasion, my father heard something. Vesemir had to flee. So quickly he left behind his gambeson. The first piece. The start of your collection. Yes, but also the end of our love. Father had an arrest warrant issued, then quickly married me off. I was fortunate. My husband died young, leaving me a sizable fortune. And thus, I have lived on memories. ในซีรีส์ Netflix ก็มีเรื่องประมาณนี้อยู่นะ มีเรื่องอดีตของเวสเมียว่าแบบว่าเคยรักกับแบบ แต่อันนั้นใน Netflix มันเป็นผู้หญิงชาวบ้านนะคือแบบเป็นเด็กบ้านเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไปแต่งงานกับคนรวยแล้วผัวก็ตาย ก็เลยได้มากิ๊กกันอีกทีตอนแก่ แต่ก็แค่แป๊บเดียว สรุปว่าวิซิเมียคือคนที่ตายไปเพื่อช่วยลูกสาว ใช่ดิ Afraid I have bad news. Oh? Please tell me, did he at least die like a witcher? No. He died like a hero. There is that. I thank you for tolerating a decrepit madwoman so elegantly. Please don't say that. I am old and I am wealthy. I may say what I please. And now, be so kind and leave me to my thoughts. Level up เฉย คือมันเหลือแบบประมาณ20จะอัพมาตั้งนานแล้วอะนะ มันก็ได้ทีละ5ทีละ6 พอยต์นี่แหละจนกระทั่งอัพจนได้ That would look splendid in the boudoir. I've not seen you before among the well-heeled. เอ้าเริ่มแล้วเหรอ โน ไม่ได้ตั้งใจ ใครจะไปรู้ว่านั่งตรงนี้แล้วมันจะเริ่มเลยวะไอ้สัตว์ ก็มันมีมาร์คขึ้นไม่ใช่หรอ ฮะ ก็มันมีมาร์กตั้งหลายอัน ใครจะไปรู้ว่ามาร์กอันนี้คือไปต่อ เริ่มการออป ไม่ ชั่น ก็หมายถึงว่าแบบมาร์คสีส้มอะมันไม่ได้มีบอกหรอ ก็มันมีบอกตั้งหลายอัน ฉันก็ไปทุกอัน มันไม่ได้มีอันไหนบอกว่ามาร์กสีส้มอันไหนที่จะไปต่อซะหน่อย อะไรเสร็จไปแล้วสบายมาก มันก็ไม่ ไม่ขายหน้าที่จะเอาเกมเมื่อ10 ปีที่แล้วมาขึ้นเพลง5หรอก I see you. ถ้าจะลิปซิงค์ดีขนาดนี้ก็มีความลงดีเทลอย่างฉากกระจกเมื่อกี้ ถ้าเพื่อความชัวร์ก็ต้องโหลดเซฟนี้ แล้วคุยกับยายแก่ใหม่ เอ๊ะว่าแต่ชนะตามเมื่อกี้คือ หายไปเลย ไม่เซฟแล้วจำไม่ได้ว่าได้การ์ดอะไร น่าจะได้ก่อนเทอร์โอดีอีกใบมั้ง แล้วไงถ้าได้การเมื่อกี้ทำไมต้องคุยกับยายแกใหม่
เปล่าฉันเซฟก่อนคุยกับยายแก่แค่นั้นเอง ก็เลยต้องคุยใหม่ อ๋อแค่เพราะท่อนหลังไม่ใช่ตั้งแต่เริ่มต้นนู่น ฉันมีเซฟเอาไว้หลังจากชนะเกวนไงเกวนดีไม่ต้องพยายามอะไรเพื่อเอาโทรฟี่นี้ด้วยซ้ำได้มาเองเฮ้ยแต่ก็พยายามมาหลายรอบแล้วนะแต่แบบคือไม่ได้ไปพยายามจริงๆก็แค่แบบเล่นๆอยู่ก็พยายามจะเอาให้มันได้สักหน่อยเฉยๆไม่ได้สักทีเพิ่งมาได้นี่แหละคือตัวมันเองอ่ะเป็นการ์ดที่ห่วยมากแต่การ์ดเสริมของมันเนี่ยดีมากก็คือเป็นการเรียกพวกระดับแบบพลังโจมตี4อ่ะก็ถือว่าไม่เลวเท่ากับแวมไพร์แต่ถ้าตัวมันเองเป็นพลังโจมตี5ได้จะดีกว่านี้ตกลงก็ได้การ์ดอะไรมากันแน่วะเนี่ยงงการ์ดนั้นมันทุเรศทุลังจังเลยอ่ะมอนสเตอร์เด็กแดงเมื่อกี้อ๋อบอชลิงนี่คือลูกท่านเขาไงลูกเลดบารอนเดี๋ยวค่อยไปดูวิดีโอก็ได้มั้งว่ากูได้การ์ดอะไรมาหรืออัดคลิปย้อนหลังเหรอมันจะได้แบบเคลียร์เรื่องนี้ไปจากหัวเลยดูแป๊บนึงนะดูเสร็จแล้วก็จะลบเลยนะอ๋อไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันรีสตาร์ทเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังเอาก็ได้ว่าไม่รู้เป็นการ์ดของเด็กไหนSome spilled wine. Nothing else. There's none. Forgive. Do I? What? Don't. Oh, he came. He was. Yes. Oh, please. No. Ivan. Please. Any and all to fleece. Funny! Duke Clivet declared bankruptcy. With that ring on his finger. Shite. Yaramir, might we trouble ye a wee spell? Greetings, Vivaldi. Who's this? Geralt of Rivia, Witcher. I thought you might have a blather with us. About the paintings on the block today. Sniffing for a quick turnaround as usual, are we? Pot calling the kettle black, I'd say. Do a lively trade in canvases yourself, my friend, true. Yet first they delight my eyes, whereas you treat them as mere promissory notes. The only arts that interest you are those culinary. What about you, Witcher? Do you know anything about paintings? Realize this might be hard to believe, given my crude-looking mug. But yeah, I know a thing or two. Truly? We ought to see what. Do you know our friend Vivaldi is in possession of 5 canvases by Van der Nobe? Yet he cannot distinguish them from landscapes at 5 crowns apiece. I shan't pretend it's otherwise. Yet for you, my dear connoisseur Witcher, that should present not the slightest problem, so do tell which of these is the handiwork of Edward van der Nobe, the master from Maribor. กูจะไปรู้ได้ยังไงวะไอสัตว์ดูเฉลยอย่างเดียวเลยเนี่ยบ้าเปล่าให้กูดูจากอะไรเหรอต้องไปมีความรู้แบบจากการอ่านหนังสืออะไรมาได้ไงรูปพ่อค้าเหรอ
Merchant with the pearl, no two ways about it. My. Who would have thought? Might I have a word in private? หมูเด้งในเกม Planet Zoo เกินไป At เปล่า first, I thought you were ignorant. เกินไปแล้ว ถึงขั้นต้องอัพแพทช์เพื่อจะให้มีหมูเด้งโอ้ my god I feel I should apologise in the tone, so I shall tell you a secret. A Van Row is due to appear on the block. The painter's unknown largely, but has a fierce admirer in Marcus Hodgson, a bookseller, has his shop in Novigrad's main square. I wager you'll sell him the canvas at a tidy profit. Thanks. Think nothing of it. Now, please excuse me. My friend's begging. ถ้ามึงรู้ว่าแบบภาพไหนจะขายให้ใครดีทำไมมึงไม่ขายเองวะ So, what did he tell you? Nothing special. Truly? Huh. Shame that. Alright, let's go. Ink spot upon ink spot. Sheer number of them's doing me heed in. ถ้าเราบอกมันตามตรงว่าพูดถึงภาพแวนโลก Esteemed ladies, แม่งแวนโก honourable ชัด gentlemen, the auction เราจะ will ต้องแข่ง begin ประมูลกับ shortly. มัน Take your places, please. Ah, at long last. Come with me to the fore. I won't see much elsewise. Vimy, listen. Forgot to ask you, how's this auction going to work? They'll bring out 3 lots to start with. Once they've sold, or not, there'll be an intermission. Horst Posodi will probably appear then. That's when I'll introduce yous. Counting on it. In the meantime, have you got a budget? You prepared to bid? If you think you can spot me a couple hundred. Of course, pal, and at a very favourable rate of interest. Just 1 crown on 10 when you pay me back. Here, want to do you for a bit of daffodil. Happy hunting to you. Esteemed ladies and gentlemen, welcome back. I hereby open the auction. Ladies and gentlemen, lot number 1 is a brass figurine from the collection of the infamous Count Romilly. Rumour has it the figure harbours a treasure inside. A rumour one may prove or disprove solely by destroying the beautiful bauble itself. Starting price? Quite the bargain at 50 crowns. Any advance? With Master Hilbert at 100. To Countess Mignol, now at 150. Do I hear 200? Might I have an advance? The white-haired gentleman enters a bid of 200. เขาให้ซื้อให้หมดเลยแล้วเพื่อ Do ท we รอ have ฟี่ 250? 200 once? Twice? Thrice? Splendid Countess Mignol bids ก็คือเขาให้เตรียมไว้ประมาณ 250. หมื่ Do น I หนึ่ง hear อะ 300? ซึ่งตอนนี้ฉันมีอยู่10,000ฉันจะลองไปให้สุดทางดู My, this is lively. I've 300 going once, going twice. Do we have 350? 300 thrice, and sold to the white-haired fellow. Lot number 1, the mysterious brass figurine. Proceeding now to lot number 2. A canvas by the young Novigrad artist Van Row. Starry Night over the Pontar. Charming piece. Truly a bargain at 20 crowns. อันนี้ Ladies ต้อ and งซื้อ gentlemen, แน่นอน 20 เพราะว่า crowns จะได้ is เควสต่อ practically ด้วย naught. 20 เองเหรอ Yes, the gentleman with the cat eyes at 20. Do I hear 30? 20 going once, going twice, going thrice. Sold! Van ถูกชิบหาย Row, Starry Night over the Pontar to the gentleman with the cat ถ้า eyes. เราบอกเรื่องนี้กับไอ้ตาแก่จะมาแข่งประมูลกับเรา Lot number 3, ค ladies ง and ต้องเสียเป็น gentlemen. 100 แน่ A true rarity, scarce as hen's teeth. Spectacles. A frame of แว่น gold. ตา Mountain crystal lenses polished by the tiny dexterous hands of the gnome masters. Once the property of the famed hired assassin known as the Professor.
Starting price of 200 crowns. Anyone tempted? Gwent Maestro Hilbert offers an advance of 50. Do I have 3? My, haven't we livened up? 300 from Yaromir Ivanovich Zaitsev. Going once? Twice? มันจะมีเมจิกไอเทมให้ผม Incredible! With the white-haired gentleman now, good folk, at 350 crowns. A generous offer indeed. Any advance? 350 going once? Going twice? Sold! Invaluable spectacles to the white-haired gentleman. Exceedingly glad they'll be useful. May they serve you มัน well. ไม่ได้ง่ายมันต้องเตรียมเงินมาเป็นหมื่นเลย เอาได้แล้วเหรอ With the 3 lots behind us, we'll go to an intermission. Amenities abound. Please partake. We'll resume shortly. อะไรเพิ่งจะเสียไปแค่แบบประมาณ1,000เดียวเองก็จบแล้วเหรอแต่กูนึกว่าต้องใช้เป็นหมื่น ถ้าจบแค่นี้ก็ง่ายจริง Oh, แหละ Geralt, look! Horst Basudi! Come on before some other cocksuckers steal him. Just, well, don't expect a warm welcome. ฮะโยนกันอย่างนี้เลยถอยตังค์ Greetings, Horst. Allow me to introduce a dear friend and associate. ว่าแต่เรายังต้องซื้อบ้านอีกนี่ Who คงควรจะเป็นหมื่นจริงๆนั่นแหละจะตอบอะไรดีอะตอบนี้แล้วกันเนาะตอบนี้แล้วกันนะ But you've gained by my presence. Dropped a hefty pile of crowns here. I'm not like Vivaldi. Profit alone only goes so far for me. I seek more. The auction house is primarily a meeting place for the local elite. I needn't tell you, an itinerant mutant doesn't quite fit in. Got the distinct impression the two of you started off on the wrong foot. Perhaps we should raise a toast to... What's one like you want from one like me? This is important for me. I don't have a person to talk to. มันอันนี้เหมือนหาเรื่องเลยเนาะแต่ปกติก็อันที่สองก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะลองดูแล้วกันนะ The Borsodi's auction house. I'm assuming the name's no coincidence. Got a relative I could talk to? Someone, how do I say this? A smidgen less irritating. Name's a historical legacy, Geralt. Auction house was founded by 2 brothers, Horst's father and an uncle. In this generation... I and only I am it. So get to the point, now. Right, let's dispense with the niceties. Maximilian Borsodi's house. Gotta lay my hands on it, whatever it... What? Where did you learn of it? Gentlemen, no reason to lose our composure. Raise our voices. I ask you, where did you learn of it? Whoa, come on now. Where? From Olgierd von Everek. Name mean anything to you? It does. Guards, escort the Witcher out. And he's not to enter, not alone, not hand in hand with Hierarch Hemelfart. Honestly, he asked a question. It was a simple inquiry. One more word, and I shall move my accounts to the competition. Sorry, mate, but... No reason to trouble the guards, Horst. I'll go willingly. I don't recall giving you a choice in the matter. Kick his swiving mutated ass out. Your swords, master. Law says we're to return them. Law don't say when, though. So we'll do it, aye. Just after we beat the singing shite out of the honourable gentleman. Mm-hmm. Gathering place for the elite, truly. Come on, lads. Let's loosen our muscles a bit. Your mom smells of gooseberries! Come on, come closer. ปกติการต่อยกันเขาห้ามใช้เวทใช้ไม่ได้จริง
beauty! Time to end this. Law says if you see someone hurt, you should summon a medic. Law doesn't say how fast, though, so you can sit tight a while. Seems true what they say. Sword or no sword, a witcher brings gold. Not in the mood for your peasant wisdom. Who the hell are you? If all goes well, dare say I'm your partner. Don't need any partners. Oh, I don't know about that. No chance you'll lay your hands on Max Bolsodi's house alone. How do you know I was looking for the house? I was at the auction. Disguised, of course. That argument on the topic was hard to miss. Get to the point, if you can. To get this house, you need to get into the vault. And there's no way Horst will let you in there out of the kindness of his heart. A heist? Don't like that idea one bit. Got any others? Find the herbalist, lives near Oxenford. Ask for some yarrow extract. You'll know why you've come. If this is a trap of some sort. Be seeing you, I hope.จริงเหรอไม่ต้องเล่นใหม่ ก็ต้องดูซะหน่อยนะเพื่อความชัวร์ ทำไมต้องโดนเตะออกมา สงสัยไอ้ที่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นน่าจะเป็นแบบอยู่ใน extension อีกอันหนึ่งมั้งเมืองผู้ดีแน่เลยน่าจะมี auction house เหมือนกันแน่เลย คือของที่อยู่ในตู้ไม่ใช่ของที่จะเอามาประมูลหรอก ก็คงงั้น มันควรจะต้องประมูลได้อะไร Magic Item ดีๆซะหน่อยก็เขาออกแบบมาให้เราไปปล้นน่ะ Stay out of my way.
that off. Mark of the devil. Had enough of this job. Your kind spreads disease. Defeat isn't a desertion. Whoa there, Roach. Something went horribly wrong, though. Hey-ya! What's this one want? You're closing this อ้าวไม่ปล่อยมาไว้กับพวกนั้นทำไม ก็ช่วยไม่ได้นี่นะ ว่ามันมาหาเราอ่ะ ไม่รู้มันแล้วมันเป็นหัวหน้ามั้ง Busy spot. Lots to do. That was rather efficient. That all you got to say? I saved your life. We'd have disposed of that rabble easily. We? Aye, aren't we precise? You know what I mean. Now, are you here to trade or not? Hmm? เทศกาลว่ะ Know any advanced formulae? Maybe something you could teach me? All I know, I learned from Master Gremist of Skellige. Looking to apprentice yourself in the herbalist trade? Nah, I just want to learn something new. Call it what you will. You must sail across the Great Sea, find the Isle of Ard Skellig. There, in the sacred grove, the learned Master Gremist will judge whether you're fit to be his pupil. So long. สิ่งที่มาสเตอร์ที่ว่าสอนก็คืออะไรรู้ไหมสอนแดกเหล้าพี่เรียนมาละ Hey there. Yearning to play a few rounds of Gwent. That ought to set ใส่ me เพื่อ straight. จะได้ไม่โดนคนว่าว่าเป็นวิเทอร์ ก็ได้มาก็ใส่แค่นั้นเอง ไม่หมายถึงเขาดีไซน์มาหรือเปล่าจะได้ไม่ต้องโดนว่าว่าเป็นแคทไอ คงโดนว่าอยู่ดีแหละ ได้กดมันก็จะได้ลองใช้ น
ภัยมันจะเรียกพวกของแก อืม ซึ่งไม่เล่น ไม่ ไม่ได้อะไรเพิ่มมาเลย Hey there. Hear about the contract. Whew, a taker at long last. Poverty in everyone's lips, but when you've a job to give, no one's eager. Folk are lazy, that's the truth of it. Stick to the point if you don't mind. Right. Sorry for the chatter. I'm anxious, is all. Been so long without any word. It's my apprentice, Falkert. I sent him to the Dead White Wood. You know, the forest near Martin Foy's farmstead. I'd run out of hand fibre, see, and the damned stuff grows thick as weeds there. Let me guess. Hasn't returned. Yes, no, he hasn't. Please, find him and bring him back safe and sound. No promises, but I can certainly look for him. Any distinguishing features? How will I recognize him? Got to think on that. Well, he's a halfling, as I am. Light hair. Will that do? It'll have to. So long. Hey there. Let me have a look. Wouldn't happen to have some yarrow extract? I do. In the back. Follow me, please. You've come. Good. Remains to be seen. Aim to tell me something, I think. So talk. How do I put this? We share a goal. We both need to get into the Borsodi's vault. Both want something that's in there. Why not pool our strengths? Sorry, but what exactly is yours? I have a plan. Spent the last year working on it. On paper. Time to set it in motion.
You one I can count on. Come on. I don't even know your name. What's that matter? Matters because you're clearly hiding something. Not just from me, either. Wouldn't be sitting in a cellar in this shithole otherwise. We've all some stain on our conscience. But I've not asked for your hand in marriage, just for your help in a heist. We break him. Each table we need, then go our own ways. Try to trick me anyway, anyhow, you won't go anywhere. You know that? Because I'll take your head off right where it meets your neck. I'm aware of the risks. So, now that you've threatened me and all, are you in? Or are you not? Before we go any further, you even know what Max Brasodi's house is? I know it's in the vault. Didn't answer my question. Neither of you. Willing to help with the heist, or not? The vault. What's in there for you? Something that was stolen from me. Ought I go to the City Watch, tell them a crime's been committed, not organize a heist? I've tried. Repeatedly. I see. Cheated by the system, wronged by the world. Doesn't matter. What do they take? List to take a good while. So I'd rather change the subject. You in or not? I'm not a thief. It's opportunity makes the thief, Witcher. I speak from experience. Talk. 20 Redanian soldiers guard the auction house, day and night. Patrols walk in circles around it, and here, past this corner, barracks. Brute force is out. Gotta get in quietly. Exactly. Not the simplest thing, though. Main entrance, armored door. Windows, dimeridian bars. But not a fortress out there without a weakness. This one's no different. Patience happens to be my weakness, so dispense with the dramatic pauses and talk. Beside the house stands a tower, from which we can enter the attic. We can't hope to enter the tower from the street on account of the patrols, but there's a window 60 feet off the ground. No shutters, no bars. We've got to get up there and sneak across to the auction house, then down the stairs to the cellar, crack open or blow off the vault door, and voila! Looks bleak to me. Tower walls smooth as glass. Don't know about you, but I can't scale that and... And I've not asked you to. Let me finish. For this to work, we need 2 more accomplices. One to scale the tower, drop us a line. The other to open the vault, a safe cracker or a demolition specialist. I've already identified some promising candidates. All we've to do is select and recruit the best among them. Also your job. I'd prefer to remain largely out of sight. Assumed as much given your hood. Anything else? Aye, but that's among the details, which you will learn just as soon as you declare. Don't really have any other options. So be it. I'm in. But on one condition. No one dies. That clear? As the great son of Nilfgaard. How about we knock back around? Toast a mutually beneficial relationship. Rather get to work. What comes first? First, you have to assemble a crew. And then, there's the Redanian patrols to cull a bit. Too many wandering round. We could get noticed. What's this about culling the patrols? Told you, no one dies. Easy. I don't want anyone's death. Just need some folk to be temporarily indisposed. Spit it out. You've got to approach the garrison's cook. Convince him to spike the soldiers' nosh with something to keep some of them bedridden. 1 in 2, let's say. To raise suspicions. Now the formula for a potion that might do the trick. There. See? Brew up a bit of that. Hit the town, find the cook, then convince him to do you a favour. I don't know, cast a spell, toss him some coin. You can also use your fists. All right, opening the vault. Who do we have? Let's start with the fact that one of them's a dwarf.
Casimir Bassi, native of Mahakam, a specialist in controlled explosions. Folks say he could blow Novigrad to the high heavens with but a pinch of saltpeter. Moldor for him should be a cinch. The problem is, Casimir apparently hung up his detonators some time ago. He married, sired some littler ones, and settled in the village of Almas. Might plain turn us down. Any options? Quinto, the North's most famed safecracker. Arrest warrants out on him in Kedwin, Lyria, Angrin, and Kavir. Sadly, he got nabbed a few days back by one Hans of Sidaris, a prick mercenary. As far as I know, his troops made camp east of Oxenfurt on the right bank of the Pontar. So I'd have to rip one from his cozy home, the other from a cozy cage. Need to think about it. Break-in artists. Tell me about them. Assuming lack of vertigo to be the first requirement. Precisely why my favourite's Eveline Gallo. A circus artist known better as the just now performing with her troupe somewhere near Oxenfurt. Her specialities? Gymnastics. Breaking and entering. Not officially, no, but I've compared the route her troops taken with a list of the most audacious thefts in recent years. A perfect match. Highly doubt that's a coincidence. But if she's reluctant, with another option in Hugo Hoff, alias Beef Patty, a halfling. Think he's fit? Pudgy face doesn't really match my image of a criminal. You'd be surprised. Hugo's notched up more break-ins than you felt monsters. More importantly, 2 years past, he nicked a gold-plated cock from the roof of the town hall in Novigrad. So, the half-man. Word has it he's holed up in Oxenfurt in a house near the Novigrad gate. Be careful. He's modest in size, but apparently wicked dangerous. All right, I'm off. Got a bit to do. As do I. Get it all done, and we'll meet back here. What then? Then we'll bugger horsed up, down and sideways, all together. Hey there. So long.
in the wind.
You're up to any night and shout, "The beast!" You'll smell the soiled armor at once.
haunted. Something went horribly wrong, though.ไม่เห็นจะแทร็กอะไรได้เลย Tracks are clear, leading to the woods. This little piggy ate raw and steaming human flesh. What's this one want? You're scrounging, looks like. Anti-fellows. That was rather efficient. That all you got to... We... Nah. So long. Between its ribs.
out. Between us. Every day the same. Wine, and crazy wine. It's enough for a Go up to any knight and shout, "The beast!" You'll smell the soiled armor at once. What's to say your
him. That is mine! Sure. The best. Show me what. Farewell. No, see you later.
So long. Come on, come here. I shan't bite you. Not the Duchessa herself. Welcome, please, Peru. Show me what you got. So long. I snap. I do. Oh, look. Farewell. No, see you later.
Jesus, it's Behave. Take good care of yourself. Did you care, sir? Our sweet shining sun. Wipe your boots before you take another step. Don't slurp your food. Don't eat with your hands. Don't pick your teeth with your knife. What? Oh, I'm just jesting. You, sir, clearly were not born in a barn. Welcome to the pheasantry. The best auberge in all the duchy. What do you... See you later. Eat, drink, and be merry. Thus spake the Leviosa. Welcome to the I know you're busy, but Yes, sir. Our sweet shining sun.
Am I too late to sign up? We've one slot free for anyone willing to play the Skellige deck. Your reputation precedes you, Geralt. Oh. Welcome back. Show me what you've... Need to get... Ooh. That Witcher's rather handsome. Welcome. Show me what you... Time flies. Gotta go... My prices are the best this side of the Yaruga. I'm glad to see her illustrious grace. Reginald Aubrey has returned. Not to be... Can't believe I'm actually doing this.
me alone. There's naught to be done. From the shortcuts, be careful. A return. Let me see. From the shortcuts, be careful you do not trample any herbs. Prepare to witness wonders at the annual chivalry tournament.
a man who spread some nastiness to me. There. Another example of Redanian order. Ah, you're back. Got a painting I'm looking to sell. Good for you. But why come to me about it? 'Cause it's a Van Row. Heard you might... A Van Row? I'll take it. Now, where's me purse? I haven't much just now. But I'll add a bit of loot. Another witch I left at his collateral. What was his name? Gaiatane? That's so. Interesting. Thanks. Ah, you're back. Farewell. Trouble? Long live acceptance. How can I be of service? Want to pay back my loan? Splendid. I see you as even more credit-worthy than before. How's business? Really? That's the best you got. That's like asking a fisherman if they're biting, or an old gran about her health. Business is booming. There's profit to be made from war, provided you've the know-how. Before Nilfgaard had even crossed the Pontar, I'd contracted for insured deliveries of wood and iron from Kovir. Reaped a 7-fold return on my investment. Nice. So you might think. But then there's the non-human poll tax, the church's tithe, war taxes, and my overhead. Subtract all that and you're left with a pittance. A dozen or so chests and no more. Till next time. Watch your step. You choked to death on 3 By order of the hierarch.
Whosoever conceals a maze in their home shall burn alongside him or her. What am I to do now? Welcome. What have you got there? So long. A whole day wasted.
Whoa there, Roach.
Winds howling. Then let's return their coin to them. What would you return? We've spent it all. Every last copper. Well, you could, you know, find more. Of course that's your solution. That's always the solution. Welcome, welcome. What would you say to a hand or two of Gwent? Not gonna try to sell me something first? My goods are not swallows. They will not flit nor flee. Cards won't either. Do you wish to split hairs all day, or play Gwent, hmm? Feels like you might have missed your calling. Oh, curious conclusion. Why? Well, should be hawking goods. Instead, Gwent's all you talk about. You're right. So, care for a man? Like to take a look at your wares. Ah, fine.
Should be going. If ever you need a partner for Gwent, you know where to find me. Welcome. Well, Not gonna my goo. Cards, won't I? Do you wish to split? Like to. Should be good. Welcome, welcome. What would you say to a hand or two of Gwent? Not gonna trip. My good. Cards, won't I? Do you wish... So, should we lay him down? Yes, yes, yes. You needn't ask twice. It's getting cold.
The minute we're in trouble, you make me responsible for getting us out. As in Maribor. Remember Maribor? Dove, please don't change the subject. Mind if I do? That depends. Got a job for you. Truly? Of what nature? Anonymous performance. No audience. At a certain auction house. Pays as much as you can carry. Eveline, I beg you. You don't know him. What's that supposed to mean? He introduced himself, did you not hear? Geralt of Rivia. Stop pretending you don't understand me. You cannot know if he's to be trusted. Not a soul can be trusted. You've none of a Fink's features. But you see, I've a problem. All right, out with it. What's this problem? See, we were to do a show. The tickets have all sold. Alas, our friend and colleague, Hawkeye Van, well, he's gone blind. Drank some hooch from a questionable source. A sad story, but not the point. The crowd awaits, so either we find a replacement for him, or we shall have to return the coin. All good and fine. Have we not spent it already? I think I know where this is going. Then I shall get straight to the point. Stand in for Van, and I shall help you. What do I have to do? Jump through some flaming hoops? No. Shoot your crossbow, hit a target. Eveline, I'm not certain that's a good idea. Neither am I. She'll all come out in the wash. So, Witcher, what'll it be? Not a bad shot with my crossbow. Why not? I'm in. Splendid. So, shall we begin? Folk have grown nervous. What? Mean now? No rehearsals? What's there to rehearse? You're to shoot and hit a target. Hit it square on. All right.
Do or die. Let's begin. That I like. A man who boldly dares, damn the risks. Come! เย็นเฉย And now, good folk, the highlight of our program. Standing before you, Geralt of Rivia, victor of marksmanship contest in Angren, Dol Blathana, and Lobinden. Wow, prime! What? But I... Shh, Geralt, grab your crossbow and get to work. ช่างมันภารกิจไปแต่เอาดาบหน้าโคตร จริงเหรอ We end with an audacious feat by Geralt of Rivia. We thank you for attending and hope to see you soon. It's a shame that man didn't shoot the elf. That would have been brilliant. You know, I doubted I'd emerge from that ordeal in one piece. Fine work, Geralt. Well, one performance down. What of the next? Herbalist has a hut near here. Ring a bell? Go see him and ask for some yarrow extract. Ooh, a mystery. I adore mysteries. Till later, Witcher.